para desayunar una mañana and there was only one banana left. y solo quedaba un banano. So I got it since I was first. Entonces, como yo llegué primero, yo lo tomé. A few minutes later, my two big brothers came in, Y algunos minutos después llegaron mis dos hermanos mayores. and they said, "Hey, is that the last banana?" Y ellos me dijeron, ¿es el último banano? I said, "Yes, and I have it." Y yo les dije, sí, y yo lo tengo. And they wanted my banana. Ellos querían mi banano, But big brothers never beg little brothers for anything. pero los hermanos mayores nunca ruegan a los menores por algo. They either beat them up and take it away, O los macanean y se lo llevan, or they lie to them and try to trick them out of it. o le mienten y lo tratan de engañar para que se los dé. So they said, "Hey, brother, do you know how bananas are made?" Entonces ellos dijeron, hey hermano, ¿tú sabes cómo se hacen los bananos? I said, "No. Y yo dije, no, I was only 6 years old. solo tenía 6 años. It has been proven in laboratory tests. Se ha probado en pruebas de laboratorio The brain does not even start to grow till kids are 18 or 20. que el cerebro ni siquiera empieza a crecer hasta que los niños llegan a la edad de 18 o 20. How many parents can agree with that one? ¿Y cuántos padres están de acuerdo con eso? I said, "No, how are bananas made?" Y yo dije, no, ¿cómo se hacen los bananos? They said, "Down in South America, there are spiders that live up in the trees. Ellos dijeron que en Sudamérica hay arañas que viven en los árboles. And when they die, all their legs fold up, Y cuando ellos mueren, las patas se juntan, se caen. and mold begins to grow on the dead spider legs." Y moho empieza a crecer en las patas muertas de la araña. So a banana is actually moldy spider legs. Entonces un banano en realidad es piernas o patas de arañas con moho. I said, "You're lying to me. Y yo dije, me están mintiendo. You want my banana." Ustedes quieren mi banano. They said, "No, we're not lying. Y ellos dijeron, no, no estamos mintiendo. You cut the banana in half Corta el banano en dos and look in the middle. y mira adentro. You can still see the black spots where his legs were." Todavía puede ver las manchas negras donde estaban esas patas. I did not eat bananas for nearly 3 years after that. Después de eso no comí bananos por alrededor de 3 años. They lied to me. Ellos me mintieron. Have you ever been lied to before? ¿Alguna vez a usted se le ha mentido? I would not have believed the lie if it had not been for those black spots. Yo no hubiera creído la mentira si no hubiera sido por esas manchas negras. If you want someone to believe a lie, you must mix it with some truth. Si usted quiere que alguien crea en una mentira, tiene que mezclarlo con un poco de verdad. That is how they kill a rat. Así es como matan a una rata. You don't give the rat a bowl of poison. No se le da a la rata una taza o un bowl de veneno. You give the rat a bowl of good food Se le da a la rata un bowl de buena comida, with a little poison mixed in. con un poquito de veneno. He thinks he's getting free food, Y él cree que está consiguiendo comida gratis, but he is getting poisoned. pero en realidad está siendo envenenado. That is how they sell Marlboro cigarettes. Así también venden cigarrillos Marlboro. They mix them in with cowboys. Los mezclan con vaqueros. What does smoking Marlboro have to do with cowboys? Ahora, ¿qué tiene que ver fumar Marlboro con vaqueros? There is no connection at all. No hay ninguna conexión. Does everyone who is a cowboy smoke Marlboro? Ahora, ¿cada vaquero fuma Marlboro? No. No. You have to smoke Marlboro to be a cowboy. Ahora, ¿tiene que fumar Marlboro para ser un vaquero? No. Tampoco. There's no connection at all. Entonces no hay ni una conexión. They do the same thing with beer. Hacen lo mismo con la cerveza. They try to associate beer with sports. Tratan de asociar la cerveza con deporte. What does beer have to do with sports? Ahora, ¿qué tiene que ver la cerveza con deporte? There is no connection. No hay ni una conexión. If you watch them when they are racing around the track at 200 miles an hour, Y si usted ve cuando viajan en una pista a 200 millas por hora, what do they have on the side of their car? ¿qué es lo que tienen a la orilla del vehículo? Advertisement for alcohol. Lo que tienen es propaganda para alcohol. Do you want them full of alcohol when they're going 200 miles an hour? ¿Usted los quiere a ellos llenos de alcohol cuando van a 200 millas por hora? This does not make sense. No tiene sentido esto. The Bible says you should not even look at drinks when they get fermented. La Biblia nos enseña que ni siquiera debemos de ver bebidas cuando están fermentadas, It will destroy your life. porque destruirá nuestra vida. Now the Bible says, "Woe to him that giveth his neighbor drink." La Biblia dice, ay del que da de beber a sus compañeros. There is much to say in the Bible about do not touch alcohol. Hay mucho en la Biblia en cuanto a no tocar el alcohol. One teenager said to me one time, "What's the matter? Don't you like beer?" Un joven me dijo a mí una vez, ¿qué pasa? ¿A usted no le gusta la cerveza?
I said, I don't know. I've never tasted it. Y yo le dije, pues no sé, nunca lo he probado. I turned 52 years old yesterday. Ayer exactamente yo cumplí 52 años. I've never touched alcohol in my life. Y en mi vida nunca he tocado el alcohol. Well, I've had NyQuil a few times. Algunas veces he probado NyQuil. And this teenager said, how do you know you won't like it if you don't try it? Y este joven me dijo, ¿cómo sabe que no le va a gustar si no lo ha probado? I said, that is a very brilliant way to live. Y yo le dije, esa es una manera muy brillante de vivir. Let me ask you a question. Déjeme hacerle una pregunta a usted. Have you ever laid your head under a semi-truck? ¿Usted alguna vez ha puesto su cabeza sobre una rastra? How do you know you won't like it if you don't try it? ¿Y cómo sabes que no te va a gustar si no lo pruebas? You don't have to try everything to know if it's good or bad. No tienes que probar todo para saber si va a ser bueno o malo. There are other ways to learn. Hay otras formas de aprender. But the mixing of the good and the bad together is what is happening in our science books. Pero mezclar lo bueno con lo malo es lo que está ocurriendo en nuestros libros de ciencia de texto. There is much good science in the textbooks. Hay mucha buena ciencia en los libros de texto. I like science. A mí me gusta la ciencia. I was a high school science teacher for 15 years. Yo fui un maestro de ciencia durante 15 años. I started the ministry of Dinosaur Adventureland. Okay. Yo empecé el ministerio de Dinosaur Adventureland. We have a museum Tenemos un museo and a science center. y un centro de ciencia. We like science. Nos gusta la ciencia. I'm not against science. Yo no estoy en contra de la ciencia. We have had thousands of visitors come, Tenemos miles de visitantes que llegan and they learn many things about science. y ellos aprenden muchas cosas en cuanto a la ciencia. But I'm afraid there is some poison mixed in our textbooks. Pero yo temo que hay un poco de veneno mezclado en nuestros libros de texto. Here's a first grade textbook. Aquí hay un libro de texto de primer grado. They tell the kids in first grade, En primer grado le dicen a los niños, Earth has changed much since its formation 4.5 billion years ago. la Tierra ha cambiado mucho en su formación en 4.5 mil millones de años. Is the Earth billions of years old? ¿Tiene la Tierra miles de millones de años? No, it is not. No. We will talk about that later. Y vamos a hablar un poco de eso después. But if you tell this to a first grader, Pero si le dices esto a un niño de primer grado, he is going to believe you. él te va a creer. First graders believe everything you tell them. Niños de primer grado creen en todo lo que se les dice. They believe bananas are moldy spider legs. Ellos creen que bananos son patas de arañas con moho. I did. Yo lo hice. And then you tell them again in second grade, Y les dice nuevamente en segundo grado, since its formation 4.5 billion years ago, Earth has changed. desde su formación hace 4.5 millones, a miles de millones de años, la Tierra ha cambiado. They tell them life too has evolved on Earth. También se les dice que la Tierra o la vida en la Tierra ha evolucionado. This word evolution has 6 different meanings. Esta palabra evolución tiene 6 diferentes significados. I have done over 90 debates at universities. He hecho más de 90 debates en universidades I have learned how to win the debate on creation and evolution. y he aprendido cómo ganar el debate sobre evolución y creacionismo. You must first define what you are talking about. En primer lugar, uno tiene que definir lo que está hablando. If someone says, do you believe in evolution? Si alguien dice, ¿cree usted en evolución? Just say, what do you mean? Simplemente pregunte qué significa o qué quiere decir. Do you mean cosmic evolution, the origin of time, space, and matter? ¿Usted quiere decir evolución cósmica? ¿El origen de tiempo, espacio y materia? I do not believe in the Big Bang. Yo no creo en la gran explosión. Are we talking about chemical evolution? ¿Estamos hablando ahora de evolución química? Do you mean all of the chemicals came from hydrogen? ¿Usted está diciendo que todos los químicos resultaron del hidrógeno? I do not believe that. Yo no creo eso tampoco. Are we talking about stellar evolution, where stars form? ¿Estamos hablando de evolución estelar, de cómo se formaron las estrellas? No one has ever seen a star form. Nunca alguien ha visto cómo se forma una estrella. No one has any idea how they can form. Y ni siquiera alguien tiene una idea de cómo se puede formar una estrella. But there are many stars out there. Pero, sin embargo, hay muchas estrellas allá afuera. We see stars blow up all the time, Muchas veces vemos explosiones de estrellas, but we never see one form. pero nunca vemos la formación de una estrella. And yet there are enough stars out there that we know about. Y sin embargo, hay muchas estrellas allá afuera de las cuales conocemos. Every person on earth can own 11 trillion of them to yourself. Cada persona en la Tierra podría tener 11 trillones de estrellas para él mismo.
There are plenty of stars out there. Hay muchas estrellas allá afuera. Where did they come from? Ahora,